Kardom ton marli, nelimen Angtong Engti. Labangso alam arjanong ilitum chethan ponji labangke PGR VGR eviction aphuthak. Kedamtang arni nelitum YouTube along arju ponlo. Koloso aphuthak si nanglitum lam arjan kelang ponji ma pu, PGR VGR eviction aphuthak, kecho panglim aphuthak pu nelitum arju ponlo. Halabangso adim along abangke semet pet abangke PGR VGR aphuthak si kelang ponji pu atum si ke-ong. Lasi rat alamthe aphuthak nelitum PGR VGR aphuthak si pini ke than ponpo. Lapen aphi labangso alam arjan aphi abangke nelitum puthot kecho kapanglim aphuthak ta than ponthupo. Si ton marli atum, PGR VGR aphuthak abangke kedamtang ta nelitum alam arjan selam ponlo. Nangtum hala langdamji pulo tangte dak link along nelitum description pidetpo. Nangtum langdam damelo. Voiphit sita ilitum pini labangso alam arjan along ta chethan pon phuilo nang. PGR VGR kopi aphansi pudam. Komat atum si halabangso alongle arlo kedo, lapen alongle adang ko-an thelo ma. Lahaihui alam ilitum chethan pon phuilo nang. Si PGR VGR kopisi pudam ma laso alam ke chethan pon piklo, lake Professional Grazing Reserve. Reserve pulo tangte lake ilitum rong atok arlo ta arjulong, ta Karbi atum abangke alamthe pakong long thekthe po reserve pusi pupo. Atum ta arjulong tahai po reserve. Reserve pu abangke lake hala reserve pu halaso alamthe kapakong longdun thekthe Karbi ade lo he jo, lasi reserve pu pekenglep lapulo jo. Lasi non forest reserve pupu, forest reserve pu abangke lake dak abangke thengpi thengphrang pen chenglok marat mareng api kerengji aphan isi ahoi lo, isi keraitang aphansi forest reserve pu. Halabangso reserve pulo tangte dak abangke ilitum monit atum abangke, monit akhei atum abangke la forest reserve arlo abangke hem kimdam longlelo. Lake aron re pukokpo. Pi apotlo athema lake thengpi thengphrang votek voso marat mareng api aphansi keraitang, kehoktang reserve pulo. Non PGR along chevangthu nang ke. PGR pu along abangke Professional Grazing Reserve pu. Grazing pu abangke lake kachopan lo, lapen reserve abangke lake keraitang. Pen thihek nang chethanlo pulo tangte ilitum rong rup kachokim atum, ilitum Karbi akhei atum, ha kaprek adim ta lo, ta ilitum aphan chethanlo pulo tangte ilitum ta rong rup kachokim do, ilitum ta chelong chainong pen bi vo phak lason kapangreng ta do. Lahaihui kapangreng abi vo phak kachopan adim ta akenangsot dokok. Pini jonjoni kapangreng aphan kali, professional. Nangli laso kapangreng pensi nangli kecho kejun hem rit kacharchak-i aphan professional. Laso kapangreng pensi nangli ke hem ke kacharchak-ilo. Lasi ejonjoni aphan kalilo, chelong puta jon pharo, chainong ta jon pharo lapuson. Lasi lapu-an pangrengji pulo tangte kachopan adim nangkokji. Rong rup arlo ke ilitum kekok luphlot adim ke avedetji. Lasi lapuson alongle aphansi PGR pulo. Dak ke reserve pulo, keraitang adim lo, ladak abangke monit monor atum hem kimdam longlelo. Amatsi a PGR alongle adang kethe abangke achiri ko-an lo, 11600. Achiri. Chiri 11600. 11,600 bighas pulo. 11,600 bigha pulo. Neli bang alamthe ta pupondetlo, kachini keklarji aphan. Lapu-an alongle adang kethe. Ilitum ke chiri 10, chiri 20, chiri 30 puta lang-ai ke di. Non ke chiri 10, 20 kali, 30 kali, chiri pharo kali, chiri suri kali, chiri 11600. Lapu-an alongle adang kethe lo, lake PGR pulo, lapu-an alongle adang kethe ke. Laso alongle adang kethepi along abangke lake monit atum ke dak ke hem kimdam longlelo, ilitum kachopangreng, achelong chainong, bi vo phak, lapu-an ake-ongpi hadak kachopan damji adim lo. Seta non abangke parlin phitsi pilo kemanthu abangke, ha Bihar, UP angtan pen kevang akeche kebe atum dak 10000 lekai amonit atum dak hem kim longle kalilo. Non abangke ingchin arlong sangti pensi abangke concrete pupo ahem hedi, ingchin arlong cement pen abang kimdam hetlo. Don 2000 lekai angbong pen ke don pharo nerkep ra achitim pulo tangte achitim lele chot atum an abangke dak ke ingchin arlong cement pen kethirtang ahem kachikimtang saiselo. Hala kekim kelang atum dak ke-un-e pu abang kali, Seta mo arnisi thurnongkok tahai pu halaso kachematha ajoine si kimkedep chotlo. Seta un ke unlo. Jo lapuson angdeng anlo non dak PGR arlo. Anke aron pen kipu abangke ilitum anta longle phelang kedo kethak athai do pulo tangte ilitum anta hadak hem kimdam longle. Matha non anparke. Ilitum Karbi akhei atum anta longle phelang hem rit thirklong pulo tangte haladak ke longle kacherai aphan chot ke dak ke kimdam longle pu an aron so dak anta ha angtan pen kevang atum keche kebi atum abangke kimthu long pu ke kosonlo chekeng pu laso alam ke. Chekeng ke pinlo. Non abangke hem rit chot kalilo. Non abangke school college nangdotanglo. Sai katiki sok gehu pen kechenglok, han pen kechenglok, ason amung dak dopiklo, mobile a network tower ta dak abangke somdam pangcheng-etlo, hithi kulat ke thirklonglo. Hithi kulat ke thirklong, thirklong ke lapu-an angdeng si kethirlo, non abangke halapu PGR kali anatthu pu nangkokpo, langroi parai harailo. Pu PGR kali anatthu ahithi kulat ko-an ma kethir, ko-an ma kedo, la-an sose si PGR arlo abangke dak abang thirdam thuronglo. PGR arlo si police station ta do, State Bank ta do, ason ason irrigation office pen chenglok, ha electricity board office pen chenglok, halapusi dothiplo. Halapusi non abangke isi rongsopi kemanji angdeng halapusi lebom, lebom, lebomlo. Lasi ongdung pen, ongdung pen ta pubomlo. Halabangso PGR, VGR arlo eviction nangji pu ke kadokave ta lake chekroipetlo. Seta eviction keklemji aphan pulo tangte dak gari motor ahum kethe kethe hem kaparuji aphan bulldozer pen kechenglok, bulldozer pen an, ansose akethe amotor pensi dak parudam nangji pulo tangte apor nangji lapen tangka khoros nangji pu itum chinilo. Seta hem parure aphrang hithi kulat ke pini ta chok, penap ta chok, ingkir chek melo ke, unlo ke, pi apotlo ingkir kedet ke. Halaso alam si itum arjubom. Pini arni anta PGR, VGR arlo kedo ahithi kulat ke pini arni anta ingkir ke. Pi apotlo? Ingkir ingtungtedet ma? Ma komat aphan kaphere ma? Komat aphan karchak kangtung ma? Halahai alam ke charju meme. Seta amutpi alam abangke kachini abang lahelo, vote bank aphan chematharo. Ladak PGR arlo kedo 10,000 lekai akeche kebi atum aphan le tharle phlotlo pulo tangte BJP asong abangke dak pen abangke vote longledetpo. Keche kebi atum aning oilakpo, BJP asong ke vote longledetpo pu chematharong ajoine ma tharle tahai he. Rat aphan ta netum tharle le puta pudak tahai he amatsi itum klembomlo, chingvaibomlo pu abangsi rat aphan abang nangpilubom. Seta rat karju kangtung ke chingvaibomlo, chingkibomlo, klempo pu abang le karju kangtung kali. Hithi kulat ta ingkir-etlo. Sai katiki, sok gehu, han kadokave katiki anta ingtonruilo. Tiki longledetlo. Pu halaso angdeng an theklongle tik abangke ilitum ke ning samlo dakpo ke jo. Chingvaibomlo, chingkibomlo, tharlepo pu ke kosonsi ning chepangsampo. Ahem ta rure lang, hithi kulat ta ingkir kelang, sai katiki ta ingtonte, business keklem amatsi ingtonte lang, pulo tangte lake, kai ta ingkai manglo. Ha Thangthang achiklo pen non pini ke non jo Matijong chiklo. Ningkan 2024, 2024 aningkan ke kijutlo. Seta laso PGR arlo thang cheprek prek lang. Kacheprek ke sonvetlo. Sorkari gaonbura atum abang arpu pen sunang tuklo. Halaso angbong pen inut ne banghini ne Karbi ta do. Alanglitum ta sorkari gaonbura arpu abangke pumat sundun binlo. Arpu avedetlo. Hala halo cheprek ke. Lapen akaprek ke dak ke thangta theklongle. Lapen chethan chethan leroklo. Laso a-PGR alongle arlo Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon Tuliram Ronghang akehai atum Team Karbi Anglong atum chelangsi laso PGR arlo a-banner ketardam. Kopine flex printing pu dodo isi lo along pu print vongvonglo, laso lo si tardam koklo. Pen ketardam abangke dak ke PGR, VGR alongle pusi tardam koklo. Ingchin aplang alongle ketokdam kali lata. Pini alo along print si putaram lok. Rak lok lok. Pini ason tarlo penap ason abangke bang vung dak dak vung prin prin ma pijut kok. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni an komatsi kangseklo, komatsi kapehenolo pu katarlip dolo ma? Ave. Komatne inut aphan case pi dolo ma? Ave. Thangta ave. Seta nangli pen neli le klem dam asonte pu-etpo. Case kedo-etpo, nangther nanghap-etpo, phone nang-call-etpo. Si lapuson ajakong ke ilitum nangne. Emethang amonit aphan puthek chot, emethang amonit aphan hai un chot, halabangson ajakong kangtang ke nangne. Chethan lerok lilo, non alom ta chethan sailo. Orunodoi atangka kelongdunde a-form kejokdun along ilitum dopik. Chethan sailo. Pi apotlo athema komatne komatne atum akaprek a-party aphan kekroi apot. Ta sorkar ke lake party le kelang kalidet. Sorkar atum ke alanglitum ahem along voreng avarsai ave, dukdet boidet pulo tangte pinon pusi pu dak ke. Oh, a-party langra pinon pule pu kalidet. Seta emethang angbong ke lapuson ta chephlak hai. Seta hala PGR, VGR pu CEM atum ketardam vek, halaso alu kaparjap dam, hala ingsek dak dak vung phlin phlin abangke alanglitum aning oi-e. Lapuson jo ilitum aphan nangchari atum. Si non chevangthu nang PGR alongle alam lo. Neli thanlo, adang 11600 achiri, 10000 lekai akeche kebe atum dak dothip, ningkan 30 soselo dak dothip. Te non ni ko-anlo ilitum kachonghong nanglang ke laso eviction keklemji aphan. Council pen non nangpaklangthu abang kopilo. Nelitum fencing ingkaipo pu, fencing kangkai aphan lok kuti 5. Fencing ingkai tha pule itum kipu kalidet. Kathare si kelang kangtung. Non fencing kangkai aphan lok kuti 5 tangka pi-ikpo. Mo katharli ahut tangke ke kuti 10, kuti 15 pulo tangte tangka ave pu lipo ke. Lasi la fencing kangkai-iji atangka kuti 5 ke eviction aphan le klem-inon. Fencing kangkai le nelitum kelang kangtung kali. Nahelo don marli atum, si PGR, VGR aphuthak ilitum kachingki kachethan pon abangke, non abangke ilitum kopine kachesong thedung klem nangpo pu aphan si labangso alam arjan ke kapaklanglo. Ilitum rat kosonsi kamatha ma halaso ateng si vangpo lake. Hala kachesong atum ko-an ahir chipi ma, kachesong atum ko-an aning ding ma, kachesong atum ko-an thir ma, halaso ateng si kachari atum ta klempo. Jongsi kachari atum theklonglo, pini kachesong atum ke ingarveng, kachesong atum ke chekroikre chedonde, anuttin ethe eklaivet kali pulo tangte lake kachari atum ke lake kachesong pusi tintelo lake. Non Karbi Anglong laso PGR aphuthak jasemet ke konatsi katikukdetlo pulo tangte langdamthu sinang. CEM akehai kejapon High Powered Committee pu do. High Powered Committee pu isi kesengtang do, lake PGR, VGR aphuthak kachingvai achatai pusi alanglitum abang patheponlo. To, choklo. Chingvailo. Eviction klem nang puta chekroi-etlo. Te non la-an ningkan arjon klemkledet ta pini laso High Powered Committee pu along Karbi Anglong along penang an asong kethe kethe atum dak dolo. Song chot kali, penang an intellectual pu atum ta dolo. Ante alanglitum kopi apotsi pini High Powered Committee arlo kedo atum kopi apotsi pini arni anta nelitum ke chonghong loilo, anpare chonghong un-elo, la-an ajir keding abangke nelitum ke inghonghelo. Lasi High Powered Committee pen ke nelitum ke kachetereklo. Eviction klem serak oi pu, kopi apot pupedetlo. Ma tangte nelitum ke kanghong unji ke pining an chotlo, moning an ke inghong un-elo pusita isi apor pi apotlo pipedet ke. Ma tangte ningkan 2 apor endet, ningkan 3 apor le enthudet seta nelitum ke High Powered Committee along doverpo pu abang tong mathathulo ma. Komane aphan kejong, komane aphan kiputot pu alam kali seta kachesong asong atum, rat aphan kepangrum atum, rat aphan kachesongpi atum ke rat aphan lamtang chipi nangji lake. Athema jongjung asong kalidet. Rat pen asong pinak, rat aphansi kepangrum, rat aphansi kachiki, rat apharman si klem apotsi, rat aphan ke laso alam klar chipi nangji pini. Komantu anlo kanghong ke pini High Powered Committee along kedo asong atum. Labang itum rat ta arju nangji lapen song atum ta lam karchipi nangji. Pen non rat aphan neli kachiningri kangtung abang lahelo. Ilitum kachesong along vang nangpo, kachesong along cheto nangpo laso PGR, VGR aphuthak. Lapen kopi apotsi song dhorom party chilir nangne pu kipu dam-i athelo PGR, VGR kachesong aphuthak ke. Athema ilitum chematha damso sinang, ha Thangthang achiklo. Ha Thangthang achiklo, laso PGR, VGR pu alamthe nangprung dut ahut, ilitum KSA klembangphu atum aphan aphu along theng ak ak det ahut halaso kachesong itum chematha sinang. Halaso ahut ke ilitum Karbi pu atum an ke nangbar thailo. Ilitum jok achilir le ke, party chilir le, song chilir le, dhorom chilir le. Itum Karbi akhei ok vi isivet pusi ilitum eklai vetsi chesonglo. Lasi ha nangkecheng ta ilitum song party dhorom chilir le pinsi kachesong nangkecheng pulo tangte, non pu vangbom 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 non an abang ke song party dhorom chilir sudet pulo tangte, chekeng kedetpo ke. Lasi neli pubomlo, hala aphu le bi pulo tangte army ta bi nangkokpo. Aphu abang ke bi aphu mar army abang ke longhong army pulo tangte chekeng kedetpo ke. Lasi ha nangkecheng, laso PGR aphuthak nangkachesong nangkecheng ahut ta ilitum ke song party dhorom chilir nangne pusi kipu apot, halaso atengsi vangbom nangpo. Pen mo ha kapijudam an ta laso atengsi pijudam nangpo. Lahelo. Neli song chepethe nangne pu kali. Song pen keklem nang kaprek kaprek itum do-olang ke. Klem ponbom nang. Matangte song pen kopisi keklem ponbom ma, halaso abang klem ponbom nang. Seta PGR aphuthak nangkecheng koson ma, laso atengsi vanthu nangpo. Mo pen alam lo nanglethupo. Aphu le bi pu tangte army ta bi nangpo. Laso atengsi itum pacheton ponbomsi vangbom nangpo. Lapen laso PGR aphuthak along itum kaprek alam mathathedet pen chunvek nang, tharlevek nang pu mathasi ilitum pachun nangkokpo. Athema pini PGR alongle ke lake eman alam ta ledamrok. Labangso a-PGR alongle along pen keche atum aphan dak pen tharle un-e pulo tangte Karbi arat aphan kangnek choi. Latum ke chingrum thekthe, klem un-e, aning dingde. Latum ke elom sovet aphansi matha thekchot pusi bang nangpu nangnek choipo. Lapen hala dak pen chiterek nangpo bo pu aning kebi atum ta aning thethudetpo. Bang klemkledetlo ke jo, chesongsedetlo ke. Hem chikimelo, rit chikimelo pu abangsi bang aning therongpo. Athema non ilitum kachesong ajoine pen ongdung atum, penang an atum abang ke Karbi Anglong pen angtan longle phelang kachonamdun chengbomlo. Karbi Anglong arlo hem kachokim haihe lapuson dolo. Lake rat thurpak pu isi angthek, rat thurpak pen kachesong halaso angtheklo. Lasi laso kachesong ponbom pulo tangte ansose akimi angthek klangpo. Lahelo, pini Karbi Anglong rat aphan neli thihek pen kachiningri kangtung abang ke PGR, VGR akachesong aphuthak along kadokave ta ardi pitha. Laso kachesong along kadokave ta apor chipidunji aphan mathatha, kacherapdunji, nangtum kopi ajakong ma do, kacherapdunji aphan mathatha. Lapen pachunvekji, unvekji, chokvekji pu abang le mathavek tha nanglitum, kali pulo tangte ilitum akhei masi therak amepo. Si pini labangso alamarjan along kepu-an vetlo, mo adunthu alamarjan along abang ilitum Karbi Anglong arlo kecho kapanglim aphuthak ilitum langpon thulonang. Pini alamarjan kepu-an vetlo, kardom.